Ih ndueic duqv mbuo haaix jangx mbaatv mborngx mbuo fih hnangv deix. Dingc nziaaux aqv, dingc nziaaux aqv. Faatv hlang deix maah, nziaaux hlo aqv. Janx ninh faatv ndaaih hlang ninh haiz mv duqv, ninh faatv hlang, faatv hlang jiex. Xử lý ndiapc deix gaax. Yie mbuo yie ga'nyiec ndaengx nzamx mbuo ndueic naaic jaic nyei naaiv. Ninh hopv jienv faaux mv baac. Nguaaic nyanc nor. Nguaaic. Lueic nduov nzengc nyei. 12 giờ rồi đấy. Đánh hết vòng, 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 vòng. À, không hết được vòng đâu, hết vòng là phải đánh thêm ba trận mới hết được vòng. Bây giờ đánh xong trận này với lại một trận sau nữa, chả đánh, đánh, đánh. Không kịp đâu. Hitv naaiv daaih auv zouv hnangv, maaih dauh zouv naaiv. Mbuo gorngv daaih nzaac daaih yie kaaix dorh mingh zouv aqv yie. Zouv, yie nzaac mbuo guonv mbu'ziex duqv longx hnangv, gunv mbuo gunv zorqv daaih nzaac daaih yie dorh mingh zouv nzengc daaih. Huov yie ganh cuotv naaiv orv, yie mingh mangc zorqv deix zinh maaic orv nzengc daaih. Yaac, Dangh deix nyei mbuo mborqv sorng ninh nyei, mbuo meih ndorqc bun haaix. Haih ndueic mborqv, haih ndueic mborqv nyei, mbuox i ndueic daaih ndaangc nziouv wuov deix wuov. Trận đầu tiên của buổi chiều á, còn trận tiếp theo là đội của anh đánh với đội thua của anh ở đánh Thanh kìa. Buổi chiều trận đầu tiên là đội em này, tại vì đội này đánh. Sẽ bó nhanh, sẽ bắt buộc, sẽ gặp nhau, sẽ bó, sẽ bó, sẽ bó. Ninh ganh mborqv i norm luôn. Anh Sơn mbuo jauv liuz mbuo mborqv sorng nyei liuz mbuo kuv duqv mingh aqv. Anh Thành, anh Thành mbuo jauv, Thành mbuo mborqv liuz đầu tiên. Yie daaih gorngv mbuox ziouc wuov zanc hnangv, mbuo ganh liouc, tại vì ba đội. Hnangv mbuo gorngv deix hiuv nyei. Jaa mbaaux ganh gorngv hnangv. Mbuo ndie mv maaih dorh gaax. Mbuo bun naaic fatv mborngz mv duqv hnangv. Mbuo mv gaengh mborqv aqv. Zuqc jienv, vẫn một vòng nữa. Mbuo se gauh fatv mborngz lợi hại haic maah. Gauh fatv lợi hại maah, boss.